church upon earth, and bless sweetest Lady, the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In that solemn moment, our Mother behind, as children of Mary, at deeds to die. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We all kneel. Act of contrition, all together. Oh my God, I've sinned. I'm sorry. Forgive me. I disobey you and hurt others. I know you have loved me, and I want to love you more with Jesus' help. I will try to make up for my sins and stay away from what leads me to sin. Opening prayer. Heavenly Father, through the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, you prepared a worthy mother for our Son, Jesus Christ. Now, as we recall the apparitions of Mary to Lourdes, may we be granted cure of health, of mind and body, through the same Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Novena for the second day. Immaculate Lady of the Grotto of Lourdes, deign to love us with loving kindness, and teach us how to be penance and to make sacrifice to atone for our sins, for which we are heartily sorry for having offended your divine Son, Jesus. We firmly resolve from this day onward to avoid the proximate occasion of sins and to devote ourselves to the service of our fellow men. Amen. In silence, please mention your personal petition. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, whenever it shall be, world without end. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Concluding prayer, please rise. Immaculate Lady and our Mother, by the love you show to the world, deigning to appear in a rustic grotto in Lourdes, to teach the young and happy Bernadette, we beseech you to grant us a share in the same great joy. And as you, O Lady, cause a rich spring crystal and health-giving water to gush forth and obtain that your divine Son, may your upon our soul the sweetest and most fruitful waters of grace to extinguish the love of earthly things and to cleanse our sinful heart, so that we may be worthy to the most pure joys of heaven. Amen. May the divine assistance remain with us always. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen.
May the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. Amen. Final song. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayap abeng ipuke kongan, kaniting banal kapag masusyan, yabe tala po karing kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari, pamilya ng Cesar at Lorna David, pamilya Salangsang at Escoto, pamilya ng Sardas at Luz Medina, para king kebayta ng Patrice Isobel Alia Camagay, para king special intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Annie Razon, pamilya ng Yolanda Ramos, Leila Abiog, Rica D, Catherine Paldeng, Eminent Water Laboratory CTR Anniversary, Julie Ann Guevara, Rap Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitwi, Evelyn Candelaria, Giuseppe Tamin, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, pamilya ng Michael at Nida Urquico, Daryl Francis Sanchez, Trina Yason, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingul, Merla Mangalos, Cherry Cacño, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Luigi Renz Manalang, Kenneth Bondok, Roma Shane Bondok, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalos, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, Carmelita Tiglao, Lynette Miranda, Flor Machas, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, Pia Marin, at para king alanganggang kapainawan daring kapatad tamong mayahon na biye, Di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Maria Ocampo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carreon, Francisca Manahan, Rudy Merbasco, Jose Cabrera, Nestor Musni, at ding sablang kalduaking purgatorio, at detangala ng makaganaka pakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong, kaya katamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapadtamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatid tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kaya katamong ganaganang frontliners.
Ako ing mayap apastol, balo ko ring kanako, at ding kanako, balo rako. Nung makananong ingigpa, balo nako, at ingigpa, balo ke, at darawon ko ing kakong biye, karing tupa. Anding meto nga pamilya ning Diyos, mitipon-tipon damungan, king lagi ning ipa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutaw mong Jesucristo, ing lugod ning Diyos, ating pamakiyagom ning banal na Espiritu, manatili yasan ng parati kay kayungan. At keka ang timurin. Kakaluguran, king mit mong kapakumbaban at king katahimikan daring kay katamong pilubluban, ganakantalangin at sisyan ding sablata mong kasalanan, at aduan tamo ing kalam ng pakalulo ning Ginu, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu ikang linalang king tao agpang king wangis mo, Ginu pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginu ikang tuturong mit mong kabyasnan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginu ikang sakdala kamalan king mabilugayato, Ginu pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatao taring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, king kekang lingap at kabyasnan palawakan me ing kayaryan ng Kristo, bansakupa ning mabilugayato, at apagkaluban kaligtasan ding sablang tao. Manano na sanang ing Santa Iglesia Katolika, yung maging tanda ning kay kaming kaligtasan. Abulalagne sana para kay kami ing misteryo ng lugod mo, at ing lugod ay ito may kabungaya karing biyeme. Itingan po adon mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Genesis. Kanito nga ning Diyos, lunto ka karing danuman ding dakal ang mabyelelangan, at sulapo ka king yato ring ayop lalam ning banwa. At iti ing milyari, ing lelangano ning Diyos, ding dambuhala ning danuman, at ding sablang miyayaliwang ayop ang makipakpak. Ikit ning Diyos king iti mayap, pepanwana no ning Diyos at nga nakarelo. Magpakarakal kayo at katmuan nye ing dayat malat. Ikayo ngayop, magpakarakal kayo naman at katmuan nye ing yato. Miras ing bengi at di natangingabak, iti yaing kalimangaldo. Kaibat na nito nga na ning Diyos, bustan niyang paltoning yato, ring miyayaliwang mabyelelangan, matunod at malyap, mga ragul at mga lati. At iti yaing milyari, lelangano ning Diyos, ding miyayaliwang animal, ding animal ay ang timoring baka, at miyayaliwa pang animal agagapang king yato. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Kanito nga ng Diyos, lalangan tayo ing tao, king wangis tamo. Ila ring manibala karing nasaning dayat malat, karing ngayop, karing baka, at karing sablang lola, at sablang lasip, at karing sablang animal agagapang, keti king yato. Inyali langanin ng Diyos ing tao, agpang king wangis no. King wangis ning Diyos, lelangani, lelangana lang lalaki at babae. Pepanwana ning Diyos at ngano, magpakarakal kayo, katmuan nye ing yato, at sakupan nye ikong mamahala, karingasan king dayat malat, dingayop, at karing sablang bagay mabye, agagapang king yato.
Nga na pa ning Diyos, lawan niyo, babye ko ke kayo ring sablang tanaman, ami kakabini king mabilog ayato, ating balang tanaman, amamungang ating butol kilog, ban maging ke kayong pamangan. At babye ko ing sablang berding tanaman, para karing sablang animal, karing sablang ayok, at karing sablang mabielelangan, agagapang kingyato. At ita ing milyari, linawening Diyos ing sablang lelangano, at ikit na king tuneping mayap, miras ing bengi at dinatang ing abak, iti yaing kanam ayaldo. Makanyanong ginari ning Diyos ding banwa ating yato, ating sablang at sukarete. Ayari na ning Diyos ing dapat na kilog ning ana mayaldo. At kaybat, pepay nawaya king kapitong aldo, king sablang bagay depat na. Pepanwanane ing kapitong aldo, at gewaning banal. Uling king aldo nga ito, pepay nawa king sablang depat na, king pamaglalang. Iti ay istorya na ning pangalalang ning banwa at yato. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit apakibat. O Diyos aginumi, sakdalya kamalan ing lagyo mo, king mabilog ayato. O Diyos aginumi, sakdalya kamalan ing lagyo mo, king mabilog ayato. Neng ing banwa pagumasdan ke, ing banwang gewaring taliri mo, ring bulan at batuin, karing binili mo, nanuya ing tao, ba't ke kayang kaganakan, nang yapin ing tao, ba't ke kayang pagmalasakitan. O Diyos sa ginumi, sakdalya kamalan ing lagyo mo, king mabilog ayato. Makanyan man, lelangan meng alus kapante mo, pitunganan meng kamalan ampong ligaya, kaya mo pe panibala ing sablang dapat mo, lalam lang upaya, pe pasakop mo ing sabla-sabla. O Diyos sa ginumi, sakdalya kamalan ing lagyo mo, king mabilog ayato. Ding tupa at baka, pati animal na mga liyap, ayop at asin at asan king danuman, ating sablang kakawe, king kadayat malatan. O Diyos sa ginumi, sakdalya kamalan ing lagyo mo, king mabilog ayato. Talakad tapo bang parangalan mayap abalita. Hallelujah, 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 Hallelujah. Tanggapan niya at tuparan, ing namanong mitanam ke kayo, aligtas ne ing kaladwayo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, lepitan de Jesus ding pariseyo ang ponding mapila na eskriba. Ameni batan Jerusalem. Apansinan da king ding mapilan karing kayang alagad, mamangan lang emenos gamat. Ing buri ng sabyan niti, elamenos gamat antimo, ing pamanos at tuturo daring pariseyo. Uling tutok yang daring pariseyo at antimurin ding keraklan karing Hudyo, ing turo at tinggap da karing karelang pipumpunan. Mamangan hanggang elamenos gamat ang kaking siku. Atera namanapangan, ing nanumang mesaliking palengke nung era pa mo inosity. At
dakal pangaliwang tuntunan na tinggap ta. Halimbawa, ing makatud a pamanos karing tasa, kuran, kalderang tangsu at pagkeran. Uli na niti, kitang dakang Jesus ding pariseyo ading eskriba. Bakit sa salangsangan na rin alagad mo yung turuning kay katang karelang pipumpunan, mamangan lang menos gamat. Nga nang may kibat Jesus karela, tinod ing ula ng Isayas tungkol kay kayo. Magbanal-banalan kayo, anti mo yung sinulat na. Ding daong deti nga naning Diyos, parang alanda ko, karing labira. Dapat maharayulak ako, ring pusura. Alang kabaldugan, ing kako pamanyambara, uling ding kautusan na gawang tao, tuturudala, antimawaring deti, king Diyos la. At sinabi ng Jesus, lileleyo yung kautusan ng Diyos, at tutuparan yung kautusan na ring tao. At tiglong na pang Jesus, tutukong biyasang gawang paralan, king pami payalangulaga king kautusan ng Diyos, ban patud yung kekong sariling turo. Uling inutos ng Moises, igalang may tata mo, ampor ni mamo, anti mo rin, ing ninumang magsalitang laban, kang tata na o iimana, sukat yang ipapate, daputi kayo tuturuyo, agyamang atin yang nano mga saw, ing meto nga tao kang tata na o kaya, kang imana, dapot nung sabya na karela, iti korban, nga nawari, iti mitagulaling na king Diyos, kanita, may panupayan at libre neng sumahop kang tatanaw o kaya kang imana. King antikaniting paralan, payalan yung kabaldugan ing amano ning Diyos, king kapamilatan ning matwayong kaugalyan. At dakal pang bagi, antikaniti, ing kayong pamanyaptan. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ning kekatang galigtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po kay kayong ang sabla. Maya pabengi po among. Among, obat po ating taong nung nino pa ilaring patubad king batas karing aliwa. Burida yung pamintuan ta. Nung nino pa po ring taong patupad batas, among neng kay ila pa po, ring numero 1 lalabag kaniti, ewari. Nga na po ning istorya ko, among, nung nino pa po, ring patupad batas, neng kay ila ring mumunang lalabag, king patupad da, ewari. Halimbawa po, bawal may kukumpulan, ngara, pautos da, bawal yung party-party, ting patupad kaniti, ilang mumunang lalabag kewari. Nino na po kasi itang pulis, apigman niya nita daw ling birthday na, kasagsagana ning lockdown, bala na ko kanita. May kukumpulan la, ewari, ikwada pang mig party-party. You know, sad to say, we are good at telling people to do this or to do that, but sometimes we ourselves are not doing what we want others to do. Sometimes we are the number 1 violators of the law. King tutu, nang ita mo, patupad ta mo, pero king tutu, potang eda na akakit di nga liwa, ita mong mumunang lalabag, nung nano'y tang patupad ta. Alaya pong kaya liwa iti, king lugod, ewari, amanong lugod, pamaglugod, putang sinabi mong kaluguran may meto nga tao, emo hanggang amano. Putang sinabi mong I love you, king palsintan mo, dapat akwa mong tututu. Emo hanggang amano, ing pamanyabing I love you, dapat tututu ka, ikang tao. Makanya na makanyan po yung akakita mo, king mipa sa ebanghelyo King pamamasa tamo, king ebanghelyo tamo, nung pansinan nyo, pikawani dala, piyaliwa dala. Nepo, pikawani dala, piyaliwa dala, ing pamanyang baking Diyos king labi, at ing pamanyang baking puso. Nga na ning Ginong Jesus, king mipa sa ebanghelyo, agpang, kang propeta Isayas, at inyang sinabi Jesus, nga na,
Ding taong deti parang alanda ko karing labira, dapot marayula ka na ko ring pusura. Nga na, alang kabaldugan ning pamanyambara ka na ko. Uling tuturudal ha, ring kautusan, agawang tao, kautusan, agawang tao, antimawaring deti may nibatan laki nga pong Gino. Nga na ning Ginong Jesus, karing eskribat pariseyo, king ebanghelyo. Nano ping payabot na niti, simple mo po, ing punto yapin iti, pamanyambaking puso at labi, dapat ela po mi kakawani. Pamanyamba, king puso at labi, dapat ela mi kakawani. Emo ang gangamano, dapat mayayakit ya iti, king dapat mumurin ikang tao. Ing pamanyamba po, pamanyamba king Diyos king labi, saguli mo Newari po, saguli mo yung magsalamat king Diyos, praise the Lord, thank you Lord. Pamanyamba, king Diyos, king labi, saguli mo. Iti yapin po ing pamanyamba king apong Gino, king kapamilatan na rin kay katamong amano. Halimbawa, pamanyimba, saguli mo yung gawa nita. Pamagrosaryo, pamagnobena, pamangadi, at pamamia kapurian king apong Gino. Pamanyamba, king Diyos, king labi, o iting buri ng sabyan nita. Nano naman po, ing pamanyamba king puso. Buri ng sabyan ning pamanyambaking puso, ing puso ya po ing panibata na ning maluguda pa magmalasakit na ning tao. Halimbawa, ban ka nita, may pamalinawan kayo mo, kaniting pamanyamba, king puso. Ating meto nga tao, pasaw piya, tingyan me, alakang puso. Akakit mo nero kung makalunos, ing meto nga tao, may pasikaso, alakang puso. Pero nung mapanyawop kang tao, puri ng sabyan nita, atin kang puso, karing makalunos, karing mangailangan na sao pa tao. O kaya naman po, mag-serve ka king pisamban, magsilbi ka king pisamban, aluguran mo yung pamag-serve mo king pisamban, aburi ng sabyan nita at ing puso mo, king pamanyoyoy mo. Paganaka po, ing pamanyamba king puso, yapin po tang pakiramdaman ta na po, ing sing da, ring mangailangan na tao. Ing pamanyambaking puso, yapin po tang pakibatan tanay pamanyawad ang kasaupan kay katamo, ring mayayalipit at magkakasakit na tao. Aliwa, yaing pamanyambaking puso at pamanyambaking labi. Pero, deti dapat ela po, pikakawani. Karin lami ka problema, ding pariseyo at eskriba. Deti nga dua, pikawani dala. Bakit? Ulinging karela, ang gamong pamanyamba, king labi. Ing karela, ang gamong king pamanyamba, king asbukra. Ita mo po sana, etalapakya pusan, ding pariseo et eskriba. Pamanyamba, king puso at labi, deti dapat ela pikakawani. Ban kanita, ing grasya ning Diyos kay katamo, tutong manatili. Talagat kangan ba? Pakamalan kong kakalukuran, misasan metong magmasusita mo, king ganakaning kay katamong Diyos, manalangin tamong enikeya, ban emong kahi na kay katamo, nung nano ing dapat tangaduan, ban pakibatan o ring kay katamong kayadwanan. Karing balang intensyones, ting pong ipakibat yu, Ginu, igalang milasa at pamintuan, ding kay kang kautusan, ulitan niya po. Ginoo, igalang nila sa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para kang Papa Juan Pablong Kadwa, para ka rin kay katang obispo, at ding sablang pari, at para ka rin mi pagkatiwala, king karelang pamaglingap, manalangin taking Ginoo. Ginoo, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para ka rin sablang galame ng gobyerno, at ding karelang katambayan, ban muna rang si kaswan, ning pangmalda ng ikakayap, ning mabiluga bansa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. Para ka rin kailangan maglakbe, kapamilatan ning dayat malat, o kapamilatan ning angin, o king mamala, paralit sanang maingat magmanewo, bang maging masaya ing karelang lakad,
manalangin taking Ginoo. Ginoo igalang milasa at pamintuan dengge kang kautusan. Para kay katangang makatipon kaniting banal a kapulungan, lumabong tasa at sumulong, king kasalpantayanan, king pamanyuyo, taking Diyos at karil para tang tao, at antimurin, king takot taking Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo igalang milasa at pamintuan dengge kang kautusan. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin ding makatuking kayadwanan. Para po king kapasalamatan, daring pamilya ng Cesar at Lorna David, pamilya sa Langsang at Escoto, at pamilya ng Sardas at Luz Medina. Para king kaybaitan ng Patrice Isabel Alia Camagay, para king special intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Rachel Antolentino, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Cris Paldeng, Ani Razon, pamilya ng Yolanda Ramos, Leila Abiog, Rica D, Catherine Paldeng, Eminent Water Laboratory Center, para king karelang anibersaryo, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Demitui, Evelyn Candelaria, Jesse B. Tamin, pamilya ng Derek at Thor Sanchez, pamilya ng Michael at Nida Urquico, Daryl Francis Sanchez, at Itrina Yazon. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalos, Cherry Cacnyo, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Luigi Renz Manalang, Kenneth Bondok, Romasing Bondok, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalos, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, Carmelita Tiglao, Lynette Miranda, Flor Matias, Carl Din, Rayan Salmorongkilyo, Pia Marin, at ding sablang kapatid tang masakit. At para kingalananggang kapainawan na rin kapatid tamong mayango na biye, lalong-lalo na di Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carrion, Francisca Manahan, Rudimer Basco, Jose Cabrera, Nestor Musni, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at deta ngala ng makaganakapakarela, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo igalang milasa at pamintuan, dingke kang kautusan. O Ginoo, ikatula mo sana, reting kayadwa na namit mong kabanalan, apaniga po ning kang iglesia. Ipakit mo sana kay kami, ing dapat ning kekang pakalulo. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto si Kiluban, ulin ng kaya kang kayapan, tinggamiting tinape ang pangmikaya ka, tinape ang bunga ng kabunat, pipagala ng tao, para kaya kami magawang tinape ng biya. Mipuri in Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto si Kiluban, ulin ng kaya kang kayapan, tinggamiting alak ay ang pangmikaya ka, alak ay ba't kingubas at pipagala ng tao, para kaya kami magawang inumana ng kaladwa. Mipuri in Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatid, manay kay katamong daon, matanggap ya, arapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning bakalulu, baligdan mo sana reting kekengayin at kapamalataning upaya niting sakramento, sa upan mo ring sablang sasalpandaya keka, ban ilaring maging banalabalayan ay naus mong maging sariling keka. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuman at iliake kayo, At keka antimurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat na no king Ginoo, pasalamatan dayeng ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kangalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginume. Inyang migpakumbabaeng may kisahot kay kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para kay kami ing dalan pa inturo king kaligtasan. Ngeni, panayan miyay tangal dopo tangi Kristong ginume, magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita maging kay kami asanay tang kaligtasan na pengakuna, angeni panenayan mi king mitmong kasalpantayanan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit minggay kang ligaya, layon makyabe alang tuknang babye kapurian keka, at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos amayupaya, mitmuyaing banwa ating yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapaladya indaratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay ka pinbanalo, ibay kayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambumi, ing papanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape at pepasalamat yakeka. Pira sune at binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya. Itiing ka na kong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, ginawa ning kalis, pasibayang pepasalamat keka. At binyaning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minom ko kanite. Iti ang kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang daw. Banketa may patawaran na rin kasalanan, daptan niya iti, bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyang ini gaganakan miyo ibaing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, daraon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Florentino, ing kaming Obispo, Ipasiano, ing kaming Obispo, Emerito, at ding sablang pare. Ganakan miya naman ng anak mong inorma ay naus mong meko na katiking yato. Antening king binyag, metaya kambe ng Kristo. Mirakayanan niya naman sa naking kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miya, ading sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan,
pagaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen into ning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, kay kaming patulunan, at tinupad king malmong kaburian king keka baneng panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tutukagom ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman ki ngalan angga. Amen. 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 Ngini po, hindi mo nga anak nang inampun, ninggay katamong malugod agino, maus tamong inikaya karing amanong tiro na, kay katamong. Ipami at chupa anwa, mi samban yung lagyo mo, datang ke kami, hingkayarian mo, mi pamintuan yung lumo. Ketiking yatu at king banwa, mi pamintuan yung luhub mo. Hingkakanan mi King Aldo Aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, King Aldo ngeni, hati patawad mo ke kami, ring salami ke eka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay, saul king tuksu, nune ikabusking marok. Ikabos mo kami o king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king banawon me, ban king kasaupahan ng gagang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggamang king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia. At pamayapan me ang panbilugan, agpang king gaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Gino, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Ipakita po ngening, misasan metong damo, king kapayapan po kay kayong ang sabla. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Niyoing kay katamong malugod ag inu Yeso Kristo, iyeng kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Ibili ko ingka kong kautusan, karing-karelang pilubluban. Isulat ko iti karing pusura, at ako ing maging Diyos da, at ila ring kakong maging balayan. Palakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos ay bami, alalayan da kami ringgay kang sakramento. Mipasiknangan kami kapamilatan iting pangako ning lugod, kinggay kang altar. Miyeke sana kapamilatan daring pangako, ninggay kang lugod at tatanggapan me, at maging metong alebadura king yato, ban matad kaligtasan king mabilog a ketawan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginume.
Amen. Siklatangan po. Ing oratio imperata, manalangin tamo. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay ibame, lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan me. Aduan mi keka, ing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakal kasakitan kay kami at may kamate na karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kay kami ing makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo, ing kasalpantayanan me, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ngan tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo para kaniting sakit, at mampat king mapangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot at bukod mong para king kapakanandaring memalan. Bendisyonan mo, ing sablang pa magkapilit mi ban mapupos na iting pandemya king bansame. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, ading sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling na, king sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang meya ngunabye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magubra kaming miyabe-yabe para king ikakayap taring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Genome. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan me, nun bagkus mo kaming ikabos, king sablang pangani bumaligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ing kinumanatili yake kayo, At keka antimurin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, ing iba, ating anak, ating banalay Espiritu, Amen. ing banalami sa miyampang na, umen ako ngan ngeni, king kapayapanat lugod Kristo. Salamat, King Diyos.